halae Stefan. Ngasti mimi singjune. Dagi ngaren yam chaning paise. Aduki hauji se ingtham thabni natre ngaren ni matamni natre adum freeze ta adum phamalaga ngaren tuga sisina kitang haiba mana ko amasina haibu mana kola chage to amasina gajar sisu khoi da paline chak kitanga haibu mana jida ai amta chadi ngasina hanbane haibu mana da yo ma chayenge hawenge hawdi mande 좀 야요 하면서 시작 Ngaren depan pamme. Bao hay bang ngado ni. Ngaren nungdang thong ba. Nuga. Pamen lo. Wow. An pamme. Pinya. Oh. Ngaramdagi ngasina hawele. Asema ngadagi ko ngarena stin hawe. Thongmoidi nga thonga chapri ngarena mahaw lebe yam hele. Marudi khayar. Bau se. Wow. Pamme. Aku kaya kali. Alu.
음. 미미 싱수지네 얌 짜닝한 파이타래. 와우. 맛박이면 맛박 어디 많이 나야 또. 후. tao đi tuyên si mapag siya ne yan wan mình xin được hảo á ꯑꯩꯒꯤꯅꯦ ꯑꯃ ꯕ꯭ꯂꯣꯛ ꯆꯦꯅꯦꯜꯗꯀꯣ ꯑꯩꯒꯤ Q&A ꯒꯤ ꯕ꯭ꯂꯣꯛ ꯊꯥꯒꯠꯈꯤꯕꯅꯦꯕ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣ ꯏꯟꯇꯔꯦꯁ ꯂꯩꯕ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯕ ꯌꯥꯎꯔꯒꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯌꯦꯡꯕꯤꯕ ꯌꯥꯅꯤ ꯀꯣꯏꯁꯟ ꯍꯪꯈꯤꯕꯒꯨꯝꯕ ꯌꯥꯎꯔꯒꯗꯤ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯥꯔꯠꯁ ꯃꯨꯛꯕꯪ ꯆꯦꯅꯦꯜꯗꯒꯤ ꯀꯣꯏꯁꯟ ꯈꯔꯗꯤ ꯌꯥꯎꯋꯦꯕ ꯑꯗꯣ ꯊꯥꯒꯠꯈ꯭ꯔꯕꯅꯦ ꯑꯁꯣꯝꯒꯤ ꯆꯦꯅꯦꯜꯗꯨꯗ ꯑꯗꯣ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯉꯒꯗꯤ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯉꯥꯗꯤ ꯆꯥꯈ꯭ꯔꯦ ꯉꯥꯗꯤ ꯂꯣꯏ ꯂꯣꯏꯁꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯉꯥꯗꯤ ꯍꯥꯎꯕꯅꯤꯅ ꯉꯥꯔꯦꯟꯁꯦ ꯑꯂꯨ ꯉꯥꯛ ꯒꯖꯔꯒꯁꯨ ꯍꯥꯎꯋꯦ ꯀ꯭ꯋꯥꯁꯤꯗ ꯀꯩꯀꯥ ꯀꯣꯡꯀ꯭ꯋꯥ ꯌꯣꯝꯕꯩ ꯇꯥꯏꯞꯇ ꯀ꯭ꯋꯥꯁꯤꯗ ꯆꯥꯅꯤꯡꯉꯦ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯀ꯭ꯋꯥꯁꯤꯗ ꯃꯤꯁ ꯇꯧꯋꯦ ꯑꯁ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯥꯟ ꯐꯪꯉꯔꯣꯏ
ꯍꯥꯎꯋꯦ ꯃꯤꯃꯤ ꯁꯤꯡꯖꯨꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯆꯥꯅꯤꯡꯉꯦ ꯑꯂꯨꯗꯨꯗꯤ ꯆꯥꯅꯤꯡꯗꯦ ꯁꯨꯝ ꯆꯥꯁꯜꯂꯤꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯦ ꯆꯥꯕ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯑꯩ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣꯁꯦ ꯂꯣꯏꯕ ꯐꯥꯎ ꯌꯦꯡꯕꯤꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯌꯥꯝ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ ꯃꯊꯪ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯦꯡꯅꯔꯁꯤ ꯀꯥꯏꯅꯔꯁꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯌꯨ ꯃꯌꯥꯝ